Kopilo ma oi kechoji, ne hem ke thangta chomo ason ave ti. Kopisi kechodang lang ma neng thangta chodang nelo, netum ta ajat ta nangphan pimo avele. Pura kapo, ne kanu supo kali pu ya la han ta nangtum nangthan un ke. Bang ke mun hai ke kaprek do po po ko. Itum ason son kelong un de ko po bang ke keplang apinso si kachuri le ko mun hai ke. Chenam ta neng, nangli hem asai ke kopi tong klem ik bom lo ne. Thangta klem thek lo oi ne. La gari along arlong chothap dunpo. La mena arlong chotheng dun ave lo kan lo lake. Ke ho. Hala na ong kebi asopi aphan ta chok mati ko nang pen homan rap rap tangte le. Ne ong kebi asopi abang ke en sop ko po ne ke ana pocket the si. A pocket the jota kali, a jona thithu hek lang. Kosonsi ne pen kachilo lo mati ko po nang ta ho. Pen lake. Armu ta bang dochile jo. O, do armu, nalong tong ke palik pu ke ho. Pali le tik, nangli hem ansi kevang. Neli ning ke bang di mai. Hem si do, nangli ning dan ho dam thekthelo. Ho, sarpi arjulonglo. Arong armu tong kevang ho. Kopi asai si klem ma dak vang ta ho. Oi, to sabra kevang lo. O, ning tum mo jo. Kalang ke ning. Bang armu dak ongso. Oi, tarma. Itum ke dak arum ta melo ta ning. Ning arum si ke melo. Kopilo ma oi, kechoji, ne hem ke thangta chomo ason ave ti. Kopisi kechodang lang ma ning thangta chodang nelo, netum ta ajat ta nangphan pimo avele. Ai sarpi halai sopi aphan sa padang tha te. Pu armu atum junji mene yo. Oi armu padang nang ni ho netum ke junje. Chenam ta pini akam do ma armu kai vangve ho. Hala ma bang ke hi. Hadak nangli osa bang dak mun hai pa nang hang pidam tha pati. Ei ni nang ta lahai ke. Ne ke chinidunde ho. Chenam ta ning, nangli hem asai ke kopi tong klem ik bom lo ne. Thangta klem thekthelo oi ne. La gari along arlong chothap dunpo. La mena arlong chotheng dun ave lo kan lo lake. Arlong kethep, arlong ketheng me nangli lote horon chon lengpo la ajo lote netum aphan nangchibong ave lo lake nang asai ke te. Eh, ni lason ke chokchelo ho sata. Nangli than pare ke den ma armu. Than lo ti armu, sitame oso si kroin eh ho. Ili than pare bang si reng ta ke ti armu. Komat atum lo po lake. Ha rong nanglo hai pen nangni atum lo. Kopine kam apo kevang ke. Nanglo hai pen nangni atum ke nangphan nanghang tang ho. Lasi nang koson nang kethak thunji. To sup pen ketiti po bang ke, ne ka kaprek apinso to po. Tang kor mo kaprek do tang ho. Mun hai lason ke itum donbarim pludut po. Mun hai, nangtipo ke nangphan si ne nangkedok tang ho. Chochi chunji lo nangphan nangkematha, lasi nang koson ma. Ika kaprek do ni, ne par nangtipo bang ta, kaprek arlo sole anta arlo ta, mo sopi lo na. Nangtum chiki bom ta di, ne ke kam dolang. Ai armu, koson jalo ma la ho. Hadak nangli osa ke netum aphan nangtheng li pole. Chinidunde armu ne ta ho, bang osomar atum kopi pi tong matha ne non ke api apo bang acharjo adin ke like ma osomar atum ta. Non along ke ingcham athengplak pu, ingcham athengplak adin ke ma. Kalang kalang ti ik sita mun hai aphan than pare pen kroi ma la ho. Ne mo so ke ingcham ma min boni ko pi ne ho. Chinidunde lo ne, nangthan pi ke nangthan pi lang lang po kekroi kekroi kroi ke chinidunde lo. Arjulong long ta nang de. Koson la sarbura ante atum ta damang bo. Damang. Ante pulo armu netum pangno ik lang ho. Oi, to armu mo chingki thu bom ang ho. O de. De ne pangno ik lang ho. De armu. Oi, da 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 da. Oi, sapi ho. Oi, da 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 da. Keplang ni mati lo pali nangji. La osa hai aphan ke padolongle. Aki dukter pile hem ke. Acha ta kali atum ke mong ahok ke juna bir ke mong. Habang bang ke theng mo milo ke chok mo milo. La sini pau sai tu. Ti. Lang ni masar bra. Ni ke mir lang chok tang bilang mir lang chok tang lang. Oi, da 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 da. A few moments later. Koson po, nang mun hai aphan kehang dam ke longlo ma? Mun hai aphan kehang dam ke aphi lam lo ko netum ke tangsi kelong dam po ko. Kalang lapu mun hai kipu nangphan ke kaprek arlo sole seta ong sopi lo pusi bang ke mun hai ke nangpudun rong apo. Are koson jala sokor pi ho ya ani ni ke tong de te. Pi po la kapo ne kanu supo kali pu ya la han ta nangtum nangthan un ke. Bang ke mun hai ke kaprek do po po ko. Itum ason son kelong un de ko po bang ke keplang apinso si kachuri le ko mun hai ke. Lason ke chokche de po ko po. Ne to ne sopo nangji. No, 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 no. Laso ko pila pu ni hajati. Kalang ko mono boyfriend ke. Theng dam pok pok, theng dam pok pok di ne. Lapu kachitheng kachichok le ke mere ma kotong dik dang ta ho. Lason ke nangpai nangpo aphan kepasung ya bidi kam si nang kematha rong le ko. Pirthe along anaroso ke-ong. ong nang mati ko la mun hai de la ma korjang ke ho. Hala na ong kebi asopi aphan ta chok mati ko nang aphan homan rap rap tangdet le. Ne ong kebi asopi abang ke en sop ko po ne ke ana pocket thesi. A pocket thi ta kali, a dona thithu hek lang. Kosonsi ne pen kachilo lo mati ko po nang ta ho. Lason ke bang ne jirpo atum ne mek choi rit ko po ne kan. Oh no. Ong kebi asopi aphan thu lok ne ke en ma sen ko ne ke. Kematha chepasung rere nai po, nang ta phone tangkok le bang bang ason Facebook along pale korjang chepatai rong nang ta. Photo kachepost nang mahang chepalok kling non po. Choi akeme pen akeme pen nangtum photo upload nai po, anke okorjang atum do kelak nangphan nangthip nang. Yes, pai, lasonsi ke nangpo bon ne la hoita.